Je me souviens encore de cette nuit pluvieuse sur les quais de la Seine. Quand tout a basculé. Une femme élégante, sortie de nulle part, s'est agenouillée devant moi, trempée jusqu'aux os, et a murmuré d'une voix brisée, « Épouse-moi. » Moi. La sans-abri recroquevillée sous un carton humide. J'ai cru à une hallucination. Mais ses yeux bleus comme un ciel d'hiver, ne mentaient pas. C'était en novembre. À Paris. Cette ville qui brille pour les uns et écrase les autres. J'avais 32 ans. Ou peut-être 33, les années se brouillent quand on vit dans la rue. Je m'appelais Elina. Autrefois. Avant l'accident. Avant la perte de tout. Mes cheveux châtains. Autrefois soignés. Pendaient en mèches sales, mes yeux verts. Que l'on disait expressifs. Étaient voilés par la fatigue. Je dormais sous les ponts. Près de Pont-Neuf. Là où les touristes jettent un regard furtif avant de hâter le pas. La faim rongeait mes entrailles. Le froid mordait ma peau. Mais le pire était cette solitude qui vous vide l'âme. Ce soir-là. La pluie tombait dru. J'étais blottie contre un mur. Enveloppée dans un vieux manteau trouvé au resto du cœur. Quand elle est apparue. Grande. Blonde. Avec une allure qui imposait le respect. Océane de Montfort. Comme je l'apprendrai plus tard. Héritière d'un empire cosmétique. Une de ces milliardaires dont les magazines vantent les robes de gala et les villas en Provence. Elle descendit de sa voiture noire. Un chauffeur tenant un parapluie qu'elle refusa d'un geste impatient. Elle marcha droit vers moi. Ignorant les flaques qui éclaboussaient ses escarpins de designer. « Vous avez froid ?» dit-elle simplement. En s'asseyant à mes côtés sur le trottoir mouillé. Sa voix était chaude. Cultivée. Avec cet accent parisien raffiné des quartiers chics. Je la regardais. Méfiante. Les gens riches ne s'arrêtent pas pour les miséreux. Sauf pour donner une pièce par pitié. Mais elle me tendit une thermos de thé fumant. Buvez. Nous parlâmes. Ou plutôt, elle parla. Et je l'écoutais. Elle me raconta sa vie vide malgré la fortune, des conseils d'administration. Des dîners mondains. Une famille qui la pressait de se marier avec un homme pour sauver les apparences. Je suis lasse de cette mascarade. Avoua-t-elle. Les larmes se mêlant à la pluie sur ses joues. J'ai vu tant de femmes comme vous. Ignorées. Et je me suis reconnue dans votre regard. Seule. Perdue. Je ris amèrement. Vous. Seule. Vous avez tout. Non. Murmura-t-elle. Je n'ai personne qui me voit vraiment. Puis. Dans un élan que je n'oublierai jamais. Elle prit ma main glacée dans la sienne. Chaude et douce. Épouse-moi. Elina. Laisse-moi te sortir de cette vie. Le monde s'arrêta. Mon cœur. Engourdi par des années de souffrance. Battit soudain follement. Était-ce une blague cruelle? Une charité déguisée? Mais dans ses yeux, il y avait une vulnérabilité que l'argent ne pouvait masquer. Une attirance immédiate? Inexplicable. Comme si nos âmes s'étaient reconnues dans la nuit. J'acceptais. Par désespoir? Peut-être. Par curiosité. Ou parce que, pour la première fois depuis longtemps,
Quelqu'un me regardait comme une femme. Pas comme un déchet de la société. Les jours suivants furent un tourbillon. Océane m'emmena dans son appartement haussmannien du 16e arrondissement. Un palais de marbre et de lumière avec vue sur la tour Eiffel. Elle m'acheta des vêtements. Me fit couper les cheveux par son coiffeur personnel. Je me sentais comme Cendrillon. Mais avec une peur viscérale au ventre. Qui étais-je pour elle? Une lubie passagère? Une façon de défier sa famille conservatrice? Océane avait 35 ans. Une beauté froide et magnétique. Fille unique d'un magnate des cosmétiques. Elle avait hérité jeune. Après la mort de son père. Sa mère, une aristocrate rigide, dirigeait encore l'ombre du conseil. Océane excellait dans les affaires. Mais son cœur battait pour des causes humanitaires. Elle finançait discrètement des associations pour les sans-abri. C'est ainsi qu'elle m'avait vue. Lors d'une distribution anonyme. Notre relation naquit dans l'intimité de ces nuits volées. Pas de passion physique effrénée, nous respections les limites. Les silences mais une connexion profonde. Des promenades main dans la main le long de la Seine. Des dîners aux chandelles où elle me racontait ses rêves brisés, son amour secret pour une femme à l'université. Étouffée par les attentes familiales. Je n'ai jamais pu être moi-même. Confessait-elle. La tête sur mon épaule. Moi. Je lui parlais de mon passé. J'avais été architecte. Promise à un bel avenir. Puis l'accident de voiture, mes parents morts. Ma sœur disparue. Les dettes. La dépression. La rue. J'avais changé de nom pour fuir les souvenirs. Devenue Elina pour renaître. Ou survivre. Mais Océane ne jugeait pas. Elle m'écoutait. Caressait mes cicatrices invisibles. Bientôt. Les ragots commencèrent. Les tabloïds parisiens adorent les scandales, la milliardaire et sa protégée des rues. Sa mère, Madame de Montfort, convoqua une réunion familiale. C'est une folie. Elle te manipule pour ton argent, hurla-t-elle. Océane défendit notre amour avec une ferveur qui me terrifia et m'émut. Mais les doutes s'insinuèrent. Pourquoi moi? Était-ce vraiment de l'amour? Ou une rébellion contre son monde étouffant? Et moi? Pouvais-je aimer sans gratitude forcée? Le mariage fut annoncé pour le printemps. Un contrat civil à la mairie du 16e? Suivi d'une cérémonie intime dans un château en Normandie. Océane voulait tout officialiser. Malgré les risques pour son empire. Je te choisis. Toi. Contre tout. Me dit-elle un soir. En m'offrant une bague simple. En or blanc. Gravée de nos initiales. Mais les secrets émergèrent. Un détective engagé par sa mère fouilla mon passé. Il découvrit que j'étais née Océane Duvalnon. Pire, que ma sœur, disparue après l'accident, avait été adoptée par une branche lointaine de la famille de Montfort. Non. Attendez. Le twist, en creusant. Je réalisai que mon vrai nom était lié à une vieille dette familiale. Le conflit explosa lors d'un dîner tendu. Madame de Montfort brandit un dossier, elle n'est pas celle qu'elle prétend. Son vrai nom est. Et là. Le choc, j'étais la fille illégitime du père d'Océane. Fruit d'une liaison ancienne. Nous étions demi-sœurs. Le monde s'effondra. Océane pâlit. Ses mains tremblantes. C'est impossible. Murmura-t-elle. « Moi. Je sentis la nausée monter.
Tous ces regards, ces touches innocentes, souillées par cette vérité hideuse. Phénomène de PHNN, la famille cria au scandale, menaça de déshériter Océane. Les médias s'emballèrent, amour interdit entre la milliardaire et sa demi-sœur des rues. Compréhension profonde, nous n'avions rien su. Notre attirance était pure, née de la solitude partagée. Océane pleura des nuits entières. Je t'aime malgré tout, avoua-t-elle. Mais la loi française interdisait le mariage entre siblings. Même demi. Décision difficile, annuler? Fuir? Ou affronter? Les mois suivants furent un enfer. Océane lutta contre sa famille au tribunal pour garder son héritage, tout en me protégeant des paparazzis. Je retournai presque à la rue, rongé par la culpabilité. C'est moi le poison, lui dis-je un jour, en faisant mes valises. Elle me retint, désespérée. Non. Notre amour transcende ça. Nous ne sommes pas liés par le sang que l'on croyait. Nouveau twist, le détective avait menti. Payé par la mère pour séparer. Les tests ADN prouvèrent, aucun lien familial. J'étais bien Elina Moreau. Orpheline sans connexion. Soulagement immense. Mes blessures ouvertes. La mère, démasquée, s'excusa à contre-cœur. Océane, brisée par la trahison maternelle, choisit l'indépendance, elle vendit des parts, fonda sa propre fondation pour les femmes sans abri. Notre amour, forgé dans le feu des mensonges et des doutes, devint plus fort. Nous comprîmes que la vraie famille est choisie, pas imposée. Le mariage eut lieu enfin, en petit comité, sur une plage normande au lever du soleil. Pas de château clinquant. Juste nous, nos témoins, et la mer comme témoin éternel. Océane, en robe fluide blanche, rayonnante. Moi, en tailleur simple, les larmes aux yeux. Nous échangeâmes nos vœux, dans la richesse ou la misère. Dans la vérité ou le mensonge. Je te choisis pour toujours. La réception fut modeste, mais joyeuse, vin fin. Amis vrais, danse jusqu'à l'aube. Océane créa une association à mon nom, aidant les femmes comme moi autrefois. Aujourd'hui, des années plus tard, nous vivons à Paris, dans un appartement lumineux. Océane dirige son empire avec humanité, je suis devenu architecte pour logements sociaux. Notre amour, né d'une proposition folle sous la pluie, a triomphé des tempêtes. Parfois, nous retournons sur ce quai. Elle me prend la main, merci d'avoir dit oui à une inconnue. Et je souris, merci d'avoir vu en moi plus qu'une ombre. La vie, comme Paris, est faite de lumière et d'ombre. Mais ensemble, nous avons choisi la lumière.